Speaker sir, there is one more question which I have been येयल्ले म्हजे बरें from Pernem. I want the minister to table the project of one project which is coming up in survey number 310/0 and 311/0 in Pernem village, which is called Mini India Team Project. It is not defined at what project it is. It is see, the people of that area have a fear that it might be a casino. So I just want a clarification from the minister. आतां तूं एक बरो प्रश्न विचारलो. मिनी इंडिया पेरणे येता, सावथा येयना. तुका हांव मुद्दम सांगता, तो प्रोजेक्ट कितें, तितून कसिनो कांय ना. Those are models and replicas of every state. Goa दाखयतले. कितें आहा थिंगा? आमगे पेंजीम चर्च आसा, आमगे टेम्पल्स आहा, सगळे बरे बरे टेम्पल्स आहा आमचे गोंय दाखोवपाक. दिल्ली दाखयता जाल्यार कुतूब मिनार आसा, इंडिया गेट आसा. ओके, हे भाशेन प्रत्येक स्टेटीचे थिंग गेल्यार तुका दिसतलें you are in all the states. This is the concept. There is no question of casino whatsoever. I am telling you with all the emphasis. I can stake anything for that. So ही अफवा घालनाका.